Tiga perkara yang mengeraskan hati. Nah, leboh perkara yang dia kekerih hati tanya. Tujuan hidup yang paling utama dan pertama, nak talit tak kejar tak buru bekai untuk akhirat kanya. Kepu hidupnya? Hidupnya untuk late, untuk kejar, usaha, pesapat, bekai akhirat. Kau untuk pesapat peng udiknya. Kau untuk pesapat gah. Kau untuk pesapat jabatan. Kau untuk pesaha pangkat. Kau tunang-tunang raya. Tapi hidupnya nak untuk tak kejar sila lejih bekai akhir. Nah, untuk mendapatkan bekal akhirat, tentu katanya butuh istiqamah dalam beribadah dan hubungan yang baik dengan sesama manusia. Jadi ibadah talit dengan manusia bagi hubungan. Sembahyang baik tinggai, puasa baik tinggai, buk sunat baik tinggai, kanuri baik hanajak. Yang baik ji ibadat lit kanuri ya ji. Yang gua idanya munyo kana kanuri hanajak le majlis. Pokok kagua aja ini bandua ya. Kanuri berlupa. Kan? Majlis baik dah pray. Kamu adat baik dah pray, hubungan dengan sesama baik tak adakan. Tak pegat hubungan sesama. Jadi modal utama membangun kemampuan seseorang beribadah dan peduli dengan sesama adalah berlemah hati tanya. Yang modal je. Baik ke hati. Yang baru menyo hati tanya lemah, ibadat hubungan dengan manusia tercipta. Sementara hati yang keras akan menumbuhkan sifat dan perilaku yang kurang baik dan berat tubuh untuk terbuat ibadatnya menyo kerih hati. Menyo kerih hati bak tak buat ibadatnya cip mekahadat. Syait dia. Tiga go berjanjan. Tapi yang baik betul-betul haid. Ya, lupa satunya satu ke ya. Ya, jadi menyohate terkerah yang berat untuk tak buat ibadah. Hati yang dimiliki setiap insan, terkadang hati itu lembut selembut air. Tapi juga kadang-kadang hati itu sekeras batu. Macam-macam hati tanya. Ladu murung lemah lagi lemi hati ji. Ladu murung ngon batai kerih hati ji. Nyambat. Kengkai leh? Lembutnya hati manusia kenapa? Karena taatnya kepada si pemilik hati. Karena taat si pemilik hati itu kepada Allah. Sebaliknya kerih hati katanya. Karena durhaka si pemilik hati itu kepada Allah. Seorang yang lembut hatinya akan mudah menerima kebenaran yang datang daripada Tuhannya. Ditanya, hati itu lembut, yang kebenaran yang dari Allah tu katanya mudah diterima. Dan hati yang lembutnya mudah tak bak mau. Bak wate ingat dosa kepada Allah. Dan hati yang lembutnya cukup bagah bertobat di saat melanggar batasan-batasan Allah. Adapun orang-orang yang kerih hati, maka hati ditutup, susah untuk diterima kebenaran dan cukup susah untuk tak ajak untuk mau bakwate mengingat kepada siksa Allah dan kebesaran Allah. Lalu berat rasanya untuk melakukan taubat. Ya, kau ada pakat jak tawaju jak jo akai le. Mapa kon hana setuju ku tawaju. Kon nyan do jino kajak juga hile nyo menteng. Nya kan. Jadi untuk tapakat berat. Pada kesempatan kali ini kami akan sedikit berbagi tentang beberapa perkara yang dapat mengeraskan hati sebagaimana yang kami kutip dari kitab Muraqi Ubudiyah halaman 65. Ya, jadi lebih perkara yang jut hati katanya kerah.
Nyop atas pokok. Penyebab utama hati terkerah le perkara. Yang pertama ad-dhahku min ghairi ujbin. Anam pupu patai kim nah. Biu-biu kim le. Ana tak apa yang terpai happy kahing le. Ha kena ladu orang ya. Dong tagonyo gerhing jak kedeh gerhing ladum tro-tro ba idong kai kim keroi. Api bak gelinyung. Lah. Nya yang kerah hati. Nampak pak nampak apa kaki. Yang kerah hati. Nyan patai pun. Oh patut kati kamu kerah kau kampat. Nampak apa kah? Kim. Nyan patai pun. Kim dalam bahasa Arab terbagi layer. Na kim nyan yang gebuhnan ad-dhahku dhahkun. Na gebuhnan kahkahah. Na gebuhnan tabassum. Kim yang harum kahkahah. Kim kahkah. Ini harum. Atau jetaka nyan kim nyan tertawa ala setan. Tertawa ala syaitan. Yaitu dengan suara yang besar yang melebihi kebiasaan ditambah dengan memukul-mukul diri kena ada orang kim. Ini mudahnya. Nyan kahkahah. Sedangkan dhahkun atau biasa dikenal dengan tertawa yang biasa ada pada manusia biasa. Nyo hana tru ba tingkah harum. Lagi kim dia. Nyan hana harum. Tetapi bila berlebihan bisa jadi makruh hukumnya. Tiga tak kim makanya makruh. Ya, kahkahah nandoh kahkahah. Kim raya-raya nama nandoh kan? Alahai. Arab Saudi telu Argentina. Bai puluh. Yang kenyang kakak. Yang kakak. Menyodahkan yang kim lagi batanya si uro-uro. Tapi kayem tak kim. Yang bisa makruh. Nyo ke kim nyo yang membuat keras hati. Adik kahkahah dan dhahkun kim hahahnya yang keras hati. Kemudian nasabah tu kim benar yang geken tabassum. Yang biasa getanya bermakna tabassumnya tersenyum. Nyan kenyan yang na bak rasul nyo kenyo yang dibolehkan bahkan dianjurkanlah agama tanya. Beho yang jak begot dah ke berimap. Jadi wajah tanya berwajah tersenyum tapi ada sakit, ada susah, ada senang, wajah tersenyum. Nyan yang dianjurkan. Tertawa memang bukan hal yang dilarang. Namun jika sering dilakukan akan melewati batas, maka jut kebut tercela. Bahkan tertawanya akan membawa keras hati, menjadikan susah masuknya hidayah, tidak tersentuh oleh peringatan-peringatan daripada Al-Quran dan hadisnya ujungnya. Jadi hidayah payah tamang. Tapi ingat dengan Quran hadis hana elok. Serta orang tegakimnya dapat menjauhkan diri daripada Allah. Oleh karenanya ke Rasulullah gelarang getanya hana gebikim lagi yang disebut dalam hadis aqil dhahika fa inna kasratat dhahika tumitul qalba.
sedikitkanlah tertawa, karena banyak tertawa akan mematikan hati kepada. Jadi baik tegak tak game mati kebiasaan yang nak Rasulullah nak ke tersenyum, bukan tertawa. Banyak senyum nyancit geyu oleh agama. Bahkan senyuman seorang kepada saudaranya dinilai sebagai sedekah. Dia merumpok terutama Islam takim senyumnya sedekah kan. Ya, kibang ke Nabi, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqatun. Senyummu pada saudaramu itu sedekah. Bahkan Rasulullah mengajak umatnya untuk memperbanyak menangis kepada Allah dan sedikit tertawa. Nabi kepakat tanya bertegamo, baik tegakit. Kebiasaan beliau ini juga diikuti oleh khulafaur rasyidin, para sahabatnya, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis, wallazi nafsi biyadihi law ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wala bakitum kathira. Nabi, demi jiwa lun yang dalam kekuasaan Allah nyan, gemusumpah Nabi demi Allah, andai kata manusia jitepe lagi lun tepe, sungguh manusianya sedikit tertawa dan banyak menangis. Mana itu toh lagi lun tu Nabi. Menyotruh ilmu manusia lagi ilmu lun tentang Allah, tentang syurga, tentang neraka, sungguh manusianya ya mit dikim le di mau. Mana truk lagi lun depa maka ji le kim awaknya tu buka. Ana doa tak lun doa. Maka menyemenan hana jalan lain jika getanya ingin berlemah hati itu kecuali takbah lekim dan tak perlu mau kepada Allah. Dengan demikian hati akan lemah, akan ringan dalam melakukan ibadah dan akan dengan mudah menerima kebenaran. Yang sabah penyebab hati tanya kerah, iaitu tegak takim. Yang kedua, penyebab hati terkerah al-aqlu min ghairi ju'. De hana pajuhna. Hana de ka pajuh. Hana de ka pajuh. Nyok ke hati. Jadi yang anjuran agama pajuh menyokade. Menyokalam de pajuh. Hana dah kau. Kamu pajuh buat dia kada bengah tiga, cokro tiga, malam tiga. Malam lungkitnya na bau giri, na bau mamplam, nya pajuh cik lah yan. Baik aku fikir ke pajuh bu tak kai. Idenya kau menang. Buah nala. Anala macam bunya ube bulun. Temat? Bu dekat dengan badan dia bawa pingan saban sia. Jadi iji boh pe bangga pe pajuh, bek pajuh punya kolam derak. Dia kada bawa dah pajuh. Munyo si kolam derak kada pajuh, nyan ke membawaki kepada keras hati. Ya, jadi ada kala kerah hatinya karena tapajuh golom derak atau le dah termajuh nyan kerah hati cip. Bakwate sira urang kala disemajuh, maka nyan urang nyan kadiputurut syahwat perut ji. Urang yang le termajuh akibat ji berat badan mudah baik dan mudah tat untuk kenang penyakit. Kenyan mentong, utak pun akan bodoh dan payah tat tapakat semiki munyokan terawa je. Ya, jika lah nurung munyolam puasa lepas le ide. Nyan lam puasa dah tanya ibu-ibu kakiban le situ nombor seluk le ngo tak bantu insya-Allah tak perlu. Le puasa hek tapakat hai debit le terkah. Jadi munyokan le puasa kan terawa. Menyokatro nyan pikiran anak cerdas je. Kalau lemah lain tengah derak nyan jumpa pakat. Kalau dalam bulan puasa kiban orang perut belah tak mukai masjid cocok Bandung. Malam 16 dah pergi nuzul jut Bandung. Jadi puan tak pakat hasil dalam puasa. Ciujo menyokala puasa. Tu. Lagi ada berkah anak panah menyokala puasa.
Pakan karena orang kabih dewa kai du. Ngumpul dewa kai ngumpul. Dalam puasa ada maka cerdas. Makanya nyo kejut disyariatkan puasa dalam Islam nyo kenyo. Menyuri Islam hana ke puasa ka kedo tapi pikiran ke. Adi makanya bek do mangat lancar temiki mangat waras urang Islam guyu puasa lah ditun tiga. Makanya urang yang puasa Senin Khamis lebih terang lah pikiran ke. Lebih jelas lah. Jadi buh puasa wajib, buh puasa sunat itu diperintahkan oleh Islam. Sehingga para dokter juga menyatakan kalau penyebab utama datangnya penyakit adalah makan sebelum lapar atau di saat masih kenyang. Golom juga kata pajuh, yang kenyang sumber penyakit. Ataupun lagi tanya mentong tro kata semajuh. Dan salah sebuah metode atau cara untuk menjaga kesehatan nak makan di saat lapar dan makan itu sedikit nyamban jika oleh dokter. Bahkan Rasulullah neken ma mala'a adamiyun wi'a syarran min butnih bihasabi bani adam akalati yuqimna sulbahu fa in kana la mahalata fa thuluthun li ta'amih wa thuluthun li syarabih wa thuluthun li nafsih. Tak ada wadah paling buruk yang diisi manusia selain perutnya. Tanya dapat tu ia lang kena hana bro. Dapat tu ia lang kulah hana jahat tanya. Dapat tu makanan lam tempat hana ke kira bro tanya. Tapi cukup bro urang ipaso perut dodo bahai Nabi nya bro tahu. Adi paso makanan dalam wadah lam peluk ji iaitu perut ngan paling bro. Cukuplah seorang anak Adam makan beberapa suap makanan saja yang dapat mengokohkan tulang punggungnya. Bek ledat atau maju. Dapat juh mubiuk mentong atai kakong tulang ruang makna jika dadong tumayang. Kajut. Nah dapat juh mubiuk nyo kalepah jak majlis kajut. Nyo ukuran ke pajuh bu kat mangan jak majlis. Le ke pajuh ke bahaya. Ke pajuh bu nyo apakah ayah dia tak ayah pajuhnya mangat tegar tu jak majlis ni malahnya kunut tak pajuh panena dia ke pajuh hina mentempuk je dan yang dia nak mah ayah jak mana kapai lebek ka rudak baleh bukah ke patah lung kata tu kuyak mana aman dengar je oh bit sekejap yang ke landau wajuh dengar astagfirullah igak kaimo igaknya oh hana tengah tawajuh tengah majlis nya baik menan iji tapajuh makanan ube kong badan mentong jika memang harus mengisi perutnya ya munyo memang tanyo perle tapajuh cit kadek de perle pajuh je cit maka paso lam perutnya seperle ngan makanan hana raya perut seperle makanan seperle perut pasal makanan yang seperle tu tak pasal iya tajib iya yang seperle tu nyan kebah kedro tu ya kepu tak kebah kedro tu ngan tarik nafas jadi munyo punuh ngembu iya ka punuh perut nyan nafas lepas tarik le ya amkarat tu. Ya, jadi tinggal ruangan BO untuk tarik nafas iaitu sepertiga. Ya, perkara yang terakhir, yang kelai yang dapat mengkeraskan hati manusia al-kalam min ghairi hajatin bicara tanpa keperluan atau berlebihannya tiga tak marit tengah-tengah but tengah merantam. Ya, nyangkau kakak dengar nyata ngoh pegah ya kompas lagi nya cipulan ya tengah buat macam main upat kan rantam biasa mendak coba upat belenya upat rantam hanjut le pegah hanjut le narit yang perle mentang pu yang perle nya tak pegah yang nak perle pegah dah perle nan tak pegah bek lebih ya kana ya di ulun tuan kon kana irono ilunnya kan ini kan lebihnya kan ada baju ilun
sikap dulu lah kanya. Ya dah pandang dah tingkat dah. Ya apa khabar tujuan cek no. Dia khabar ya. Yang ke lebih narit. Apa hubungan banyak bicara dengan hati? Hubungan apa? Tanya tegak marit pakai hati yang kerja. Mana? Lidah adalah salah sabah perwakilan hati kan. Wakil hati untuk disampaikan apa yang nak hati ke lidah. Islam mengajarkan umatnya untuk bicara yang baik. Nabang guyu oleh Islam. Guyu narit yang get. Monya memang tanya hana bisa tamarit narit get. Tanya hana ilmu untuk disampaikan yang get ba urang hanya disampaikan ada apa-apa maka diam saja. Nambai je. Monya haik dah tubit dah keluar tutu yang get sengap betul. Keput apa hanya apa je. Nyambak rumah kan orang dah dengar aku remantam. Nya gambah politik 2020 politik trip betul kan remantam. Ya, dia orang yang cerita bola awak Morocco kata lu. Padahal dia awak Islam ini inang merantam bola. Kau berkele lewatnya. Ya, jadi menyo yang diperuno oleh Islam, guyu putibit narit get. Menyo haik tapi ke putibit narit get, diam mentang. Keimanan seseorang terkait erat dengan sejauh mana seorang menjaga lidahnya. Iman katanya cukup berat hubungan dengan naritnya. Dengan narit. Yang ke Nabi la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuh wa la yastaqimu qalbuh hatta yastaqima lisanuh. Tak akan lurus iman seorang hamba hingga lurus hatinya. Han istiqamah, hana lurus, hana lagak iman tanyo, menyokon hati tanyo bertepat ilaih. Tepat hati baru tepat iman. Dan tak akan lurus hatinya hingga lurus lidahnya. Hati hana get, menyonari hana get. Menang kunci jibak lidah. Ciujo lidah di marit yang get, maka hati ji get, iman pi get. Tapi punya lidah i marit yang bro, hati ji bro, iman bro. Karena ada orang dia berkhabar cerah bekah ju ilung baik ka fikir pu ilung nyobak babah ku tagai batih na aku lagi ilung ate paling gek le nyambe apakah yan munyo babah bro ate bro ji amban bro ate bro ngon iman kai ibu ka kemudian ba'di lain ke Nabi mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Berangkat so yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hari kiamat, hendaklah ia berkata dengan benar atau diam. Jadi kepada Nabi orang mukmin yang percaya ke Allah, percaya ke hari akhirat, yang orang mukmin dua macam sagai. Yang pertama marit narit betul, yang kedua orang sengap. Ngan kenyan yang beriman kepada Allah dan hari akhir. Tapi apabila itu diam, di marit sabi-sabi dan narit ji rupanya galak pegah nyan urang pertanda tidak beriman. Oleh Imam Nawawi dalam mensyarahkan hadis tersebut gekun apabila salah sidro di antara gata kena marit dan betul-betul pembicaraan tersebut god dan berpahala, baik membicarakan perkara yang wajib maupun sunnah, maka silahkan ia membicarakan. Tapi jika belum jelas baginya apakah perkataan tersebut get dan berpahala atau perkataan yang nampak samar-samar antara haram, makruh dan mubah, maka hendaknya ia tidak mengucapkannya. Menyo ragu-ragu betul-betul. Punya pasti get na pahala na faedah pegah. Punya ragu-ragunya pun na faedah baik pegah. Pun lah punya jelas-jelas na faedah. Oleh karena demikian, perkara-perkara yang hukumnya mubah untuk dikatakan sangat dianjurkan untuk menahan diri dari mengatakannya. Narit-narit yang mubah kon haram ji. Kon makruh tapi naritnya
boleh dalam agama tak pegah bahnya, tak tun bet tak pegah. Tak tun bet tak pegah, ada yang jut pegah. Bahkan karena ditakutkan terjerumus kepada perkataan yang haram tu. Menyuka tegah tak pegah narik yang mubah, takut ruh mehahnya haram-haram, karuh kupat tu. Ya. Dengan demikian, pembahasan tentang beberapa sebab yang dapat mengeraskan hati. Sebenarnya sebab itu tidak hanya 3 perkara, namun 3 perkara di atas adalah yang paling sering kita temui dalam kehidupan. Padahal penyebab kerati itu pahala. Cuman kerana yang le terjadi, yang kerata lenya, maka yang kejut lenya mentong pegah.